Help the blind beggar. Brother, God go bless you. Help this blind beggar. I no dey see. God go bless you. Brother, God go bless you. I no dey hear. God go bless you. God go reward you. E go better for you. E go better for you. Brother, God go bless you. Idiot, you wan give me Mary Bell ticket? Idiot. If I put am, make God punish you. God, please kill you. God go bless you. 200. God go bless you. E go better for you. E go better for you. Brother, help me. Baba Help this blind beggar. I no dey see. I no dey hear. I go butter your bread. Help this blind beggar. Help this blind beggar. I no dey see. I no dey hear. Abeg, na only your assistance na I need. Help this blind beggar. Help this blind beggar. Brother, God go bless you. Sister, God go bless you. Auntie, God go bless you. No, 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 no. Help this blind beggar. Bros, you dey craze? You dey mad? You no blind? Whether no blind? Na your brain na blind. Your brain, your ear na blind. You dey craze? I don drop am. Drop my money. I say drop my money. Drop my money. Drop my money. I drop am. Drop am. Ayé mi. Foolish, kill you. Oya, search yourself. As I dey look you, Bros, I don drop am na. I don drop am. Drop your phone. Drop your phone. Bros, na my own na. What of the money wey you wan give me before? The money wey you wan give me before, uncle? In fact, see, I go put it for your belle. Drop am, drop am. Drop am now. Drop the money wey you wan give me. E never finish. Yeah. Drop am. Na the only money I get. Drop am. I go comot this side. Make no, I no dey play. Drop your phone. Search yourself. Search yourself. Yeah, you wan come guy man. But e don finish. E don finish. You never finish. You never finish. Don drop am, eh? Pull yourself. I say pull am o. Pull am, pull am. Next time, eh? Next time, if una wey dey see person wey dey beg, pull am. Money no dey this country. Make dey vex. Bros, pull your singlet. My singlet. Pull your singlet. Shit. Pull am. Hey. Or I go drop. Pull am. So I drink all this. Pull am. Bros, drop your pants so that your trouser will come out well. Pull am. Drop the pants. Now, I leave you now. Don't put it. Pull am. Run. Baba Zit, Baba Zit.